Kua hinga a Tiwi Black, tētahi o ngā tino koroua o Ngāi Tūhoe. He rangatira rongonui nō Tūhoe whānui nāna nei i ārahi i ngā hui ahurei o te iwi. I mau atu a Hinerangi Goodman, e mauria atu ana te taonga o te mate nei ki tōna marae ake o Ōhotu ki Ruātoki takoto ai. Nā te roimata me te hūpē, ka tika rā kia tangihia, ā, kia poroporoakihia te mate o te koroua nei, a Tiwi Black, e ōna hapū, e tōna iwi, o Tūhoe. Ko ia te ringa raupā, ā, ko ia te tangata noho nei tana pāmu i konei, whānau i nā, i nā manuhiri, i nā, nā. Ina auri ka hokihoki mai, kua patua e au ana kau, ana poaka o runa o tana pāmu. Kai te tika wērā kōrero, e hoi noa ki a ia, ko te mahi, ko te mahi, kare tino rahi o ana kōrero, engari, e, pēnā he hea te mahi, ka tutuki i a ia. He koroua mō ngā tau 40, arā, i whakapau kaha ki te ārahi, ki te hāpai, arā, i ngā mahi mō ngā hui ahurei a Tūhoe. He tangata kāre e kōrero noa, kāre e kōrero noa. Me pātai rānō, kua kōrero. Engari ka whakahoki mai e wana kōrero, ā, hāngai tonu ana kōrero ki ō pātai. E pai ana i tērā o wā te tīmatanga mai, he rahi nō nā koroua i te ora i tērā wā. Ā, ko rātou tonu hai āwhina mai, ā, me kī rā, i a mātou. Ka hua hē nā mahi, ā, kua riro mā rātou hei whakatika mai. Nā te mea koia tonu te pou ārahi mō ngā hui ahurei a Tūhoe, kāre kore i te tau e tū mai nei, ka kaha mokemoke te iwi. Kua whakaaro ake a mā wai i te waka e whakatikoki, ā, kua ngaro atu nei a ia. Koinā hoki tana mahi e ārahi i te ahurei. Ā ngā rā nei, kāre kore ka whakaekea i te marae nei e te tini me te mano. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.